Inari nyoro mwisiko yomo kuruse ino gali nendere tukolinda acha minda neri okinendo turo mwana timeti aronga nchana kobosera muntu handi nkakirite ngaso kidnap gukwane ke muntu uyu bakarengo yomo Nyabeta Lakini kiresno mwana ndare seti abana w'amagaro nende na mukora kolomia arino mento ba serious ne bandimo mungu ana na igwo kwana isiko gaiga nale nabona igu paka buna soka ngikia peningi kia manyo ndundu anja ini aina yaito akie wataka kora mutiga osena kiomedene nataka kora wese ngonjie sari na nyore tukoi windu anjaini lakini wone state na igwa soka gagoteba to muri no serious renda ranyaranga kware heartbreak getende sana ina bana rete ndotiga nayo renderete ine state yakwa nanje na ararire kitakuramba yango muri inde tukwanenere are serious sawa sina maisongo yata lakini ugo chakorera ga na igo gatehara temunarira to basa gotemanara temu at your own risk atema baba ngware kona ngarira sainte tenge bereri tete mubekiga inko mubeke ngara ime ai kanya kwebereri nde to mete mubeke ngara yane ime turendo mwana uyo nandi wiki myaka ibirika umwana ni myaka irenga bwate ara sai go so ikirio mwaka mwaka to mwa space uyonde Kwanza by the way wale mama gogetu mama akagoka unabonekana nitete wangwang lawe kasita iga manya ningio ko aba musanga na murabe sike bavere mu muroyo ngomenta baisike babe batatu musiko yo ya baisike batatu aba muraba batatu nariye korenga nari toko bia ngibono roche sabira aba muratiga baba bangi ende yale ko babuya mogoko uyo kyagira naye uri kirenga kyo mogoko naye kwaretira mogoko nwancho bwaterere ani omugwaterero omuikange umusume tente tinende korama inde madiga asobosubwa enga kiyenke kwasira mumuroyo na yaitera timeti kosonya kogata ikende gyonse igoro ya family ego se story and yonse mugaka sagine njekene nge yakombisa ngagirete njena onya kongereza tanya kombisa rokende nate bisa kokwerera keigo kwanza buna kurumo gakonda asira gatotiga Nyabeta ntwachandika ntwayaitera lakini nayense yegete tokaera rupi mong'eno ndarwarete gochia
gasinchiyo kirieke twategemete onyora abande nkotunereri bare lakini bono rende Nyasaye natobwatiseti na sagini timeti nomete omoisike getokarukiruke muntu sagini nantebeti iguru y'omoisiko yokuruke muntu kwanza inje omonyene nimumaete nsa kwinyura omoisiko nanyorete rimo agantichiera aganteinonya nabakong'enta bono timeti aronga ncheranya kogosera muntu ande nkakirite ng'ase ogokidinapi gukwane ke muntu oyu bakarenga oyomo ase ng'encho omoise kongonyete anteti muntu batumete nke muntu ntorocha yari nenge bataisagini narayo kyagera kiro nenge gweta na embe yu yankunete lakini bono Nyabeta ereiga bono torochi at least bono ngonya gweterore emete obokongo botogwetera buna tokunya gokina obu bono obogotome kitwaba awea tumanye gwatanana abantu ababe n'abaya bali obwende kubeka omostari omoto n'abarota bwendiko kobera nabaro kwararire bono mete ayo omonyene n'omonto omonene kwararire esabari eye gose nende amang'ana aya tachi kwirorera nori enkagaiga twara omosimamo kwararire ogwatwarire omosimamo lakini nyanchama nyone kindeiga entongere genchandike sana tata igoro nang'akirete esimu nang'earakane lakini metimwati kisimu yae bwata simu yae yayumete nyanchama igo ekero naringe nabarabu mbare gokia kende gionsi pakorocho mwana nakorwara none sintetere nyanchama undete yogotebera ki babu mwana one chibese chigene nebeke mesende mugweri ogonyimba tagitinsa gochinya gitari lakini bono bararenche nachire bono ngakibona arengeri paka oiche kungakero chesi tiango tenyamusi nomete mbarenga bakorige batata baborete ni mai nomete mbaro bagane batagetobwanjani buri bwatata lakini mboyo tebyo nyendiri nanchenkina na tata kunango nabonde mnandega yanchama metaina mako ni mai tena bogotaka na abera tato mino nabo muriri nabo more nabekerema kerachire nario rarubia bwayo njete ngogote inegente kyaro gwakorete nyamusi no igabona wonte imbwate simya wate simya tato mino ira obendere ndagontraki nandache kondusi akorusi ase kisuko kwa orosobo mwana tiri koruga igara nyamu lakini tokora tigento kya nyamusi tigaye tato mino nakogosera. That's your father. Igabona mbwate simya wate simya tato mino kwanza nayo takiro muri yomote yasende boni gano mente mbirengo kerota ikobwata simi no mente birengere ritiba bwate abana na baratware birengeri ngayore jo aho kutamata ete aso koreta ki aso gwatiete omo iburi nabwate right yoko gachibu nabwate right yoko gogokera sa tema ju nande mwakire simi ni gagonta yana magana yoko ruga iga nyancha maga gatiriko no nabagocha arra sugwaso yete nde yani nde shu aruna barago nde tiachache gonsale ninge to na bara chansa ri gago chanya rusine nyombe yiga ori ate gete bintebia ate tara rusine permanent ara chanya ora ni maiga mete bnere ga ayoro chana roche omoibori akona nabwat ebinto mbiro oko moisaranse mote tato nabo bugimana koreki nachorire agoki gutagoki but kwanga kobwate obwesimia iso tengo batego sinegendo kya mana wakorete sawa no tema irige ndige credit to mwakere tore nae oigumuna okwana nyaga akwana ebinto bingana naboko ngesi minkwane ne I promise amangana nabimye sawa Nyabeta mugaka mete the more gain experience
ndemo kumanya obogima ninki nabo igara by the time mogosua ase enyumo kamiri bono eri togotoeba ng'a n'enyumo mbere yare konyareka nonya n'enyangi nanje nabo nkoga naisiebe no rero gosemandi mugaka amaene estairi ndoche echenchi enyomba eye tigana yare koba ng'a nebo okobua nyangi ero lazima so ekere nenge goteba nike ndemo kugain experience by the time ogosua ase enyumo ono nete goikera gokomanya obogima ninki omanyete pi obogima ninki ari nende tindochi goseka eye ino nende muirane mae mugaka megate yo toreirana imbwa togosemererwa igo yare koba buya estairi nakuobserviri oboitongo obwate enkoro obwate endabu yare koba ng'a manyinga buna yago nare senari nyoro omoisiko oyomo korwa ino gari onga bunaye mugaka nare koba among asaba gaka bari ense eye babwata omorembe na omogoko nare koba oyomo mugaka tiga ngotei abaisiki barabuya embari seito nandabaya lakini bono tokonyara gosoma omonto mpaka ime yaye omanye ng'ankia naki engoro yaye Nyabeta Ndizi TV obwansu bw'omugusii chitariki 14 chiakera omutinyu kaberekera omwaka eri nerituko lyokorokia obwanjani ochiase baritwanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'omwaka oyo nigo twerure korokia obwanjani bwaito gochiasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabogosanga nainto keriageke oranyare koba gogotwara asogo gikiase chabisi chete chigotuka chinsamo chiri cha empathy ekero kogenda nyakoe gose o Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana libere ayem Jeni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Wigo nabo gwikirana nekewa kyao ky'obwanjani bunabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'obukene by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyu gukabere umwaka w'ibiciri 2024 eyokubahorokia obwanjani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatleaf, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Alafu nyamusoma ntenga nchitejito kerio mwana ndiatigana nchitwende nengobekire ikeigo akini inyore neri omwana twende aye ngobekire nchitwende ngobekire ose nande waterere terasa nimetaka kuogo mwana abo kerende by the way Nana ngoba mi amor yeah wa ingi
Ai ni ngo. Mama ngoli ginche misko mwa Nyabeta. No kwa morora. Kai baba no kwa morora. Kwa vile vina kwa ndamite. Kimore na mamu minyo. Oni ga gwachire ige ga kori ginyoko. Excuse me. Endo misko ngo mwaka. Mwese keki. Do you know me? Ngodoke ndio tayari. Kizungu time ndige songa. Aye. So kama na wacha. Excuse me. Noma tena umeta misko mtare kwa. Umeta tawa. Tongo na. Mogani Mungu omento mwana otara utina na bereke igega Nyabeta ko ngaka mwana kananya gusingizi gako lagako yaka takonda Gose ingi gose mo ngako ko mwana akandera itiko ki akanaka mwana ka mwiso ndanda akakanyite gaki ya chama tena na gaiga kana na igaiga umesko yo na sawa kari na nyina igasi ai no kondama ya tiga otete ko ndwani mwesko mintare kwanza kwa nini mwesko mina maberekete mwesko mintare mwesko mina na voria maberekete mwesko minto nkibo mo kurwanira omento ngo mwaka nkibo kurwanira nkibo kurwanira mwesko nero metas mwesko mintare na bego nyancha mo nimaiti omwesko mwapa katwage tora boti paka nintebe tinyina bono nimanya so mwesko mwaba nende chake kwa kora boti na ekero ko cha kurwanira yo nde mwaba ingi okora maboni lakini ngokuwa moyo iyo ingogotei egente kiege kweonia negente kebe kietari bono buna imugaka amasaba ago aronyori gente kia anyasaye tari mungiti nyasaye ngokwari umwise komuya obwate tabi oranche muranyara ko bamogoteberera nere asubugi mogo mutari gusumbwana nere andi kanu chunyori bakonte Nyabeta ungi saransi gabna tu saranste konte ne kemeno wantebete Kita ko baborende. Ayigo nalingote hope na nochontebi maki ya elite kuri are Kitiganya sai igwikerero kyane wa. Onyo no ro morembe toratwara umuchi oyo. Na yale ko banga onye yale ko banga abakungu baitu na bararete umugoka so umuchi oyo. Kitiganya sai akoro gwanja kwae. mugaka ngwangerese story na gisomusome nakwete ayumweteire bono nande tintete ayu abanyore onye kinda I promise kana chontei ntei Nyabeta kwagerire na intuminto yarokani Yawane kwa mento botamba kuchiko ngachoka tambete igare. Inje na gonga to manye. Ande ko iko manya inje bono iga aya konde ke tunugor ayo ka bakuru se ade brato botambe. Kanga nae kwaronga ndonga bosento chan. Igo ko ligeri ku chuko te ro ko okurira mapera. Akina. Wa naki asikwenda kwa irani ndoje. Na irani. Lakini wachire bwangu. Iga kwa masangi. Yaya. Tinda mororande. Kemto tinda mororande. Umwana rindi dinamo tebe timaroga babuya tokamba buya nkaranga nto igwana buya iga na atakalinde bono mambinde tokwana na ende buya gerinde torale to mwana uria bono naki omochokoro orione bono ngakia kora na indi kayachi gose ai kwamara kar kwaboka Baminta mangana ke muntu na mange. Ke muntu tari koigwa. Bonorocha na matebire boire ngare to mwana. Kuse kina kikia muminje ko ruga igo minjo ko genda. Tata eti bono to tiana ne maiso nchenaye nere. Tata geti. Na mate boire. Omwana agenda achiko ende school. Tata geti. Otako bwato omubwato kana naye.
Ochire school bon. Nare. No manyore sai. Ochite school usende. Nje tawa somanere. Nakaga bon tarenda school naza korra goso ochire school. Wale koma keresi no mukuri gose. Ya yanganchite gocha tanchite kwa Kisii. Taiyo nagende school. Oh sawa nchenere nacha kweli. Ati kama. Najole na haraka hivi. Na tora kwa na dieta, tora ngoma hivi. Na jogoro. Njengoro kumoni. Koroi. Ndio sasa. Lakini toka soma na honorary. Sai tomenye tani ya tomenye kiale mwa. Aribu yawa. Mama nyore school. Nyore school. Kama bera choko ndama Ngakoro ko mwana. Utyo kama bera wateba. mente nkugwakanje Kara kirango boni nchenda. Utyo kama bera. Kira nchenda nichengo kwana. Ye kwanza nako bori. Ngakiokoro koyo. Tiganga ntebe ege kaze. ekazen my fit I take kazen ya asigete Kira no kira. Tiga aje tiga ko kirie sukari, tiga ko kirie sukari ngo twaro pressure nsa yana ande timbote senkwe. kama tukwaye kusukaiga Ya. Nichenda. Niwete mama mtongoligi. Mama kwanza niwete no aregeiga. Kara kirango. Baba, teri bya gocha kumwabande muchakeriyo. Igege kange kwacha ngora obori mama mi. Ai kwara te ngora na cha ngochaka. Ya bana monsi emore igoro, kero montare igoro. Bana makimotete to solve gendeke. Sai kange kwa bori ngora ngai mama mi nare. Nande kwari kumbwate segi ga igometo nyone chepaka nari gochoko bwate segi. Ayi gami to. Etoko kubwata nandi gento ngio torakore. Ate boko bwata. kwanza oyo bieka nje bieka ngo Ndo wacha bono egentekie mubori ngai mama omwabo mama minasa. Kwanza ni ngobana. Nche kamati ya nyanchama. Nkamati yoyo. Nche mukara temu by information. Sawa mukara temu. Mbi yamon. Bono nyanchama igento kwari gokorekie. Tobase kweire igora. Kwanza nchome to mwana oboki. oyo okorera nyumba Bono igobon ngene nche nyomba nyako roro mwana. mbekere ritokerio mwana nachi Sawa. Ngocha ndigo chinsi. Lakini egenteke mo segiero mo base kubwata. Abate. nago nini ndori koruana Sawa. Nchama na kwando setingo kwanete. Mametra kingi kiande tagaiga. Mametra tatega tu sereti ntubwati no nyasto ko batonya bwete mechi na mama. No mama itimeti kwanza nga yari. Nanya ko berero kayonga ingoma nyamwesi komentari kwanza na meta asari tunya ko myaki ugoro yago. Na fuki ngotemina kwanya gutuma go chigoro. kari ai wachaka Na wachaka. Na inunge banyore mu kubina abandi to kwegwa. Njenge mama re ngware nere nduge. ndo macheki mini Ante bigo. no are ngotebe mina guchi Minta go chine go chende to seru na tata. toko bwati para kwani chinzira nirenga cyo kwenda mino mina teba guchi ari ustato mino okuli down mina agenda Nigo bana wonte bigo ngende. mina agenda tukurange nonka matiano muburi mnatu tekere mambi no arenga obwato sokoteba mina guchi nendere tukolinda cha minda nerio kinendo turo mwana nario ramani akoyiga bus toka chitenya anya wetu yajere abaro no bitu tukakwana amabera shu alionye nintu kuna ngonga itu chake lakini onye ninje gosemokero minto sikatanyende mwa bitu nankorere ya lakini pakamusaba mabera tingore tibiyare kyagira ribuna buri bibi na tatu mwabuni muri anko yanere rake tiganyisa mukoni tiganye mbende itoke alafu kwa naya Nyabeta Nyabeta
Nyabeta mwana muya Nyabeta mwana moitonga Nyabeta masikana mangana Nyabeta Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa abokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy gobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa ogoke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke bere nanye wancha bare insurance chiko bwatia NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR na boko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose na bo wake simiwetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisii, health first and health always. Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye Gusii na muno banyore asoro segerwa boro yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatoka kimbego go cya setugo yani artificial insemination aso kwenyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo boigo itali gwakona maruire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo eri kwenyorera amaryogo yo gusalira bimeri endagira neti supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyo mu cyokisi asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza boigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cyokisi iyo yakarukiru Falcon Station boigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Ndizi TV Obwansu Gusii. Biamono na indo mwancho murigererio Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii kwegana kwani mna nogenderete kwego kya kobwatia emiroberion sigetasenie kiga cyaragire chinsa isato cyabona magoroba cinga kingo kwarigania SMS ya erion kumanye buna nara yana kwariganire asenchera ere yobekiranu nyirabuna sensemo ya Facebook nabo kugendera gotonyaro wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyaro wetera Ndizi TV News boigo nabo kuyasoma wetera se website ya www.ndizitv.net Erio togendre gusanga ase obuimeritriane Evelino Sero Petronira Mukeira nero koine kya chipicha nerio gicha wikeira senchre ya benengo kwarganyo beko gusanga na intwe komwerio
Bwanchi mulirĩria mayaye chinsa isataso bwikranungu kwa ganto ya chake kurwase county ya Kisii awase aborokiwa wetani 15 kurwase University ya Kisii ababeire bakwenyorera libagari ogochia kugenderia amasomo anene asense moyo chenu ase University ya Manchester ane chinga kya bwatani kurwase University ya Manchester babaokora etara ase University ya Kisii na kubeka ese yo koiwana askire bateruna nerebuya aborokiwa kwenda ase chinse chisko eryo komenta ebirenko bya masomo anena sense meyo yobo chenu kubakonya ase emirubiryo au negetamkiro bwo kyagokerwa no mo vice chancellor bwa University ya Kisii Nathan Ogechi oyoteba buna nedi bagaligi ya saborokiwa bo barabagokonyaka aso komenta ebirengo bya kisemi anena soko wenia amarwaire aliaganirie ebirenko bya igoro kegima muri keto Mildred Momanye nekirana ase University yo nagotwarganirio roboti rwa senchera yo wikirano University ya Kisii kubatarana University ya Manchester nigo babekire ese asabarokiwa wetania 15 kurwa sense moyo wochenu abubarache kwenyorera libagali okogenda University ya Manchester iri kwenyorera amaigilio asegeka kemetienyi etatu unenchere ya moyo gokinya ebirengo byobochenu nigo omo vice chancellor wa University ya Kisii Nathan Ogechi aira igoro yo murubulyo yono buyabwaye asenonya na professor wekirana kuro Manchester batebanere buya aborokiwa abugosoka isiko iri kwemanya igoro yo kurwalia amarwaire atagete obumanyi wekerengo kigoro mono igo bacha sengencho ntobwate omorobelyo bwogosomia abanyagitari abanasi abanyagitari bamaryogo n'iki clinic officer n'abantu bande bonse bagodina n'amaryogo abo no togosomiga nabo igo momonyete nga serikali ya Kenya na serikali ya Bongereza nebwato omorobeli ya signeti yogo cha Kenya gitari enene ekero omorobeli ibwenspio elre university ye n'abasani baito kuri Bongereza ne county government mbaga Kenya gitari enene eyeratumeke ase chi county chions psa asakoro kwa Lake Basin block. We are very much looking forward to seeing Kisii students coming to Manchester over the summer for an opportunity to get an experience, to learn about the UK education system, to learn about the UK environment, the culture of Manchester and the northwest of the UK. Twagendereire bya gisatu chaka nabona twikirase ensemo tugutuma abana baito naburugo chikonyora amasomo ngumbu para equipment iri ngumbu bunere bagucha iga barwa marwario togotebangare at international standards nigo bateba omubaro bw'aborokigwa abo barachikonyora libagali tangani asomurubulyo yo asebo igo bateba nere byanonya nabali mukugenda konyora amaigeria yo abana kati ya 10 na 15 bache bagenda Bongereza asemeti nyetatu bachigosomororo elinde baigerigo ryo bonyagitari batumie chi equipment ikire Bongereza banyora abanyagitari basomete babwate experience kende ali Bongereza obuya buyo yonkelinga abamuna bakogenda Bongereza besa no ninturumba liko cha wakana ige university ito negenda tokina wetani kwa university ya minirega Gusii lakini university ya East Africa ya international inara mangana maya aya batalentere actual kwa tawanga minto to batebye amangana yama nangona abarimu kurungumbu na barabungu gocha bara na baitu bagende ngumbu uyino koreta ngenjo yokoyana na kisemi irinde libaga abana baitu bakogenda Bongereza bakonyora amasomo ayo iga amasomo baranyore igare ngaine alianga banyora Bongereza nigo abageni abo kuro Manchester University bakambia gochase vice chancellor ase ogwanchirana no morobulyo yu. It's really very we are happy to be here, and the University of Manchester is very happy to be here in facilitating that student exchange. And I think it's important to place on record the immense role that the Vice Chancellor and the Dean have played in making this vision a reality. And I think I also need to place on record the gratitude to our philanthropic office in Manchester University for making this happen so that we can take a number of Kisii students from Kisii to the United Kingdom. The place that will be the site for us in East Africa will be here in Kisii with those as the hub, with those reach across the lake region. Kuripotelea itasiani Ndizi TV, ilitaliane
Mildred Mumanyi. Miamana omurikeito Mildred Mumanya se orobo tiururikiranu egatiaba menyi korwase omuchiokero kane na bonchoreria anigo baganirie kwewa chingaki korwase abachogi kerobono omurobero bugochaka gwakanira obokoreri bwe county gwete gotumeka chibesa bene yani gose enchira ya cash obenete gochaka aboritkoria ankyo nigo na bonchoreria bwo baganirie kwewa chingaki erio gochaka koikirania omurobero yo nabono nigo babere bakogokera okwegwa kobe municipality omuchiokeroka na kugania gwikiraniwa amagania basenchire moyo kubakonya gukinya ebirengo byobunchoreria asensemeyo Paul Kapokara na mange kurwa sensemi bagukwana hamuna Ndizi TV abonchili abaiga nigo baorokirio mogokobo asebate biruna nigo amabaga yemerimo arachikunyara koba gakomentekana etangor ko Richard Japanese yo nyangai munyakero gokeroka kereye ikiru ni municipality yachire tigekonya abantu baito mama mboga na abantu bande bonsi boda boda nabana biashara aba bakabake bare gakeroka na baro banyare na bagokonya mono muna chirons chirichigwa chikorwego chigrant chikorusiko chigo cha maiga na ndio itakerito chirore. Majina naitwa James Kimani. I'm a businessman here in Keroka. Kidogo tu serikali tunaomba itusaidie kidogo hapo ndio tuweze kuendelea pamoja, na pia kwa vijana ambao wana kazi waweze kuwatafutia kazi kidogo hapo kwa council waweze kupata kazi inawapatia hata weke chakula kwa meza jioni. Asense moyende nigo boigo baereire iguru yamaganio ayuboigo baganire harati kunyara kobaga kumurekerwa bunabono gukina kwebirengo byobochenu gotingeligwa oborendi koroiseligwa ebibanda asebarat kunyara koba koigama egati yamaganiande okira igajya gaje tunjana kuigurwa abantu gabayikira okiri tukuri ikire ono rero bakari komenya ko nyumba cy'hoteli cy'abantu no bakoenda cyacha kicho kigori bwango na nikimendu kire nafu ekiro itero siwe abangina togotwerwa namatemwanda amangerende alafu ekiro ito tutaitebeyemo ekikiro kero kachirange isato ero siwebeyemo egere torosie biashara bito bigenderere samarieta nengoro kunansi ondieki lieta limanyekanete ngoro kunansi black yo maoni ya matunda wholesaler ase echire ya Keroka so ntoka nitiba torosere stalls bato negetige koro wholesale bato bekire chi department ali toranyale ko ni mesigo no kwabusana koro kuno gokong echire itere nchabu bali go twabusera boronge buna chiganeri egati abo boigo nigo baganire serikali ochia kubarigiria sensemo yobochogi edio na barabo kwenyorera ebitoki baigendererie revenue se kuba kor kitetie tigara yaga chipare chito chonzi pichigoke andari gyo ubulimo asa abantu akorere biashara inwa bana baito ono mutagocha egere matokonye injerera tokonye egere gakimubunguse amaguria ya mukare akari komento bamtu muntu nabako bali tukoligima atabwatu none siringi mu lakini municipal eroke gocha echibese etagete nabwo so muntu atara nonera Wigo abonchili abaiga abo bakurukuru ase chingongo oimeyense ya Kenya nigo baganirio morembe koene kigwa ase chire yiga egento kiranyare ko bagekororobya obonchili bwabo. Ya kaunti ningependa kuambia ya kwamba wakuwe waangalifu sana kwa sana drainage system, pia kwa upande wa usafi watuoshe mji vizuri, takataka zinajaa kila mahali, watuoshe mji vizuri, na pia huko upande wa nyuma wa soko itengenezwe, iwekwe kama ni cabros ama ni rami, na pia ifensiwe vizuri na iwekwe shades vizuri. Ekubaise gokora boigo mbatokonye nonya into ainara tutaitokaiga ginko reporter getaseni kya obwanchete kya Ndizi TV kurogegase county ya Nyamira inche gonkuruka Polycarp okara Mbiamano omarikeito Paul Kapukara sorbo tiororo kranu korwase county ya Nyamira umunyaga bwoko mwenia omurandi omokoibigo orenke omorokiwa access kuria bamura ya Nyambaria Evangelist Timothy Ndieki nigokorekana litkoria rero ase ekinyoro kya Nyaore yogotoka imeyegodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii omubaro bw'abantu otari omokeni goikirana ase okobwatoka engora ya bene asbaba korwa engora yabo
babwate amayanda manene na kumuraria nyagusira koba omwana obwate amaskani okwana somojogo yonigo omwalimu munene w'eskuru y'abamuraya Nyambaria abaga gutuguterare chinguma bunanigo omoroki oyo abeteka gusireria obugima bwaye ase eskuru yo murikeito Josephat Amisi namanki nomoyega bwoko mwenya Evangelist Timothy Ondieki kemaiga uyorenge omoroki wa eskuru ya Nyambaria gati ya bali banyarako bagwikirana se omuyego iboko mwenya Evangelist Timothy Ondieki nomokonyi bo mwalimu omonena se skuru ya Nyambaria Kefo Gega uyo nyarako bogotugutera are chinkume cyanyarako bachiko bwato kagwetera ase mitandao unanigo Timothy anyarate ko bagusiro bugima bwae ase eskuru yo engana hya nyarako bekwegwa okoboko na tatu mwabo Timothy Isaiah Kimaiga. It's important to do it. We have not regarded social media because some of the social media people are gather press people who want to have their own agenda. With us and the family, we have worked to that is reigning is that this boy was sound until on Sabbath night after he had done every activities have already entered from the beginning. When he complained that he was suffering from headache when they were going to sleep. And then in the morning, the boy came and said, I think this headache is persistent. We have a school sanatorium. The boy went there, was attended by a school nurse, and he gave him some remedies. Hoping he will be well. But at 10 again, he said, no, this headache is becoming persistent. At this particular moment, the Mr. Israel was called, as I have already said, and they called the father whom they know one another. And so now within school in Chemoire Korwe school, akabera nyagitara matukabere, alafu akamanya gotimoka. So teri buna news yako minyoka buna mwana asirete school, mwana atikere school, igomo rusitioro, but principal yatate, he was okay up to Saturday. Actually I saw metinero muraiwo wa spirit ase omuyego yo nigo mamo mwaba Timothy Ondieki anyarako baga komwatora nga omwana orenge omwegweri naboigo oyo bwatete amachiko anene yenga yabo engana boigo anyarako bekwegwa okoboko nabalisia be kanisa ya Amani ase Timothy arenge koba gagoikirana. He was the second born of the family, but alipokuwa hapa anaonekana kama ndiye first born. So amekuwa akifuruta wengine kwa mambo mengi, like going to seminars. Timothy asipokumbuka kama kuna seminar, wengine hata wakumbuka kama seminar iko. Akitayarisha kuenda, wengine wanafuata. Kanisani yeye ndio wa kwanza, anaamka asubuhi, ananiita. Mwana was somebody who was really devoted, ase kasi ya Nyasaye. Na ndena bwato munguso from the youth section. Pono tera musabire na twa kole mirobeli yawe kera bono iga we really play at Moga in peace. Na tsabire family to college. Nyasaye had a plan ye mirobeli yons piem na mne yekera nitega. Betania iyo no mumura Nyasaye teke go kyobani. Ore koigero bani buya se miaka yaye bakoeta no nyini twa banta bane bari twa bari to koigera. Igo namanyeta mangana mange none ase amayanda amaneno goichana nigo aborokia kurwa ase skuru ya Nyambaria boigo batabiri banyarako bagusiria omwana w'echinguru na boigo oyo bwate amaskani chinga kichonsi arenge ase skuru yo ono mwana na bwata sekeraskia no rengo muye orego nkonya chinsemo nyingi ase kerasi ekyo in particular ekero togotwara Vespers programs no mwana ore kuorokereria especially sense moyo bobani na nero ore kuorokereria bande buna bakwigeria lesson. Hata sijui kama nina la kusema ya kwamba tumempoteza mwanafunzi ambaye alikuwa anajikaza sana kimasomo na pia katika hali ya kumtukuza Mungu. Kwa hivyo tumempoteza, tunaomba Mungu aweze akamweka mahali pema. Believe that God will rest his soul in eternal peace. Kuripotera gataseni kia Ndizi TV kurwa ase Kenyoro kia Nyoero igigotoka ime sublocation ya Bunyagatani ime location ya Nyakoe county ya Kisii eliterana Josephat Hamesi.
Muriketo Frida Kerboni goritkoria bakao koretaro goikase chinsemo chia orencho yotokase wadi ya boikanga imeunge ya South Mugrango county ya Kisii asaba menyibe chinseme chyo barenge kwe murunganiria okubura kuburendi okukwaire ebikore byobusari kwenekigwa ase amatko atari amake nabono nigo baruro kubore gochaso mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kwenekya abuna chita ya chabere chikube kwa se chinseme chyo erigo keania emechande yakeri sekeri abangi babatero na bachandikire kubwatikana neungana yobusaria anene obwibi Okuburwa kuburendini go kwabere go kwenekigwa asense moya orenjo chingaki abamenyi benseme yo bagendete komenyera obwoba osangani go baenekebuna nigo obwibi bwabere bo kwenekigwa anene ase bayirabuna ekegoliege keni go kyabere kubachanda anene go tiratiria ebisona goetam Orencho bwana aramenyira matuka atari make yondo bukingo bubago bwajakira bana bakembara iga bagona kumenya kebisona by'abantu ga bamura igomba nyaruka babigete kirongi bonsi igento ngendo bukinga kiyari gukonyarikanaga Simba arati ari gututaye ngotokonya yari ngububi ubukigokera itaye estima Omuchando monene obere go kwenekigwa no musunte yoirire ebikorwa byoboibi gokorekana kolende ni go baenekebuna nigo yokabeiro mugavana we county ya Kisii James Ongwae ningaba bekelte chitaya chiesola kolende chigasaligwa asebono baganiri mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kubabekera chitaya chiestima kubwatikana no musunto yorororo nigo bokoleri abwabeire bokoirana magega mba tokonyete birobwe bikurwe sungwa bakatubekera lakini bono byachete bikarasaligwa nabakora barenge wocha butukekera tuararire byokire babibunacha baira bone twale gusaba omwisimi wa Simbarati asogwanja kwa yatobekire birobwe bingao bigotumeka estima wetero lenche yeto ndo muno mochiamani amangana achira amange oboibwa abero obonge bono abantu muna birobwe byasaligete obagoja batura chingo kokornyumba baira pakamagena bono ne chingo twasinyirwo tuga ekiara gwetera bakoro nande bone mule bike no bikona gonjo kana gwetera basalite birobo igo twasabira omwisimigwa asogwanja kwaya atobekire birobo byestima asensemo yabasubati nigo bairera obuba bwabo chinga kibeso kire kwerigeria ase obosalia bwabeire bokwenekigwa chindo chaso mujobo renjo birowe bisadegete byabege tuno te former Ongwae gavana Ongwae nale ku request mu gavana ito Simba arati netaya nyale koba ogotokonya torende security andake ngosoka tokura chinyinka twagenda kwerigeri twacha twanyoro busali bwabeire kolende nigo baenekia ochikoa arati okoboko asobochori bw'umwaka bw'ekiribubere 2025 chingaki ekyo boigo nigo bagokera obokoreri bwaye anene asense moyo kulika aborokia ba ECD asomoroberio o permanent mugambio ito Simba arati aranyako bagotokonya 2027 nere nane koiro nambu yemono senge chako liteka singi ya yoko confirm abalimu ba ECD into permanent and benefit terms. Thank you. Frida Kerubo, Ndizi TV. Miyamono omoriketo Frida Kerbase orobo tiorurikanu omorokia omonene weskuria sekondari ya St Vincent omwari nigabeire kagukwanira gusegusange birengere byaye kubwatkana n'umuroberio o 100 transition uyo bebeire gogochakiwa ne serikali wetrase wizara yechemi asoko nekiabuna abarokwa babere bakonyora chisemi ase ekerengo kebwenerete gukwana barike mangana akurwase eskure yoni gwabaga kurokoboria ase serikali kubeka umukia asoko nekiabuna aborokiwa banyoderi baga ligi yali okwenyorera chisemi ase chiskuru nigabaga kurokoboria gochiase chiwizara ao gatiabe wizara yoborendi kubwatrana ne wizara yechsemi asogotalera chiskuru eri kwenekiabuna kera omwana ochire ase skuru askeri abereka ukwanira egati yemechande yokwirira abana bange gotaikirana ase chiskuru. Mambo ya 100% transition naona inaendelea vizuri vile serikali ilianza mpaka sasa hivi. Sijaona kitu mbaya, lakini kitu ambayo naona kuna wanafunzi saizi
ambayo wamekuwa manyumbani. Wengi sisi kama principals tunaona, kwa sababu saa hii unaweza kukuta mwanafunzi anakuja analia. Hiyo inamaanisha wengi wamebaki nyumbani. Sasa nilikuwa naomba serikali kama inawezekana waangalie hiyo jambo, si Ministry of Education peke yake, hata Ministry of Interior watusaidie ili wanafunzi wakuje kwa mashule, si hata hii peke yake, kwa sababu saa hii umwari tumejaa, hata huko nje tumeandika watu wache kidogo. Sasa nilikuwa naomba kama wanaweza enda hata mashule zingine kama hapa, mashule ambayo ni neighboring schools. Huku chini kuna Mwata, huku ingine kuna Genga, huko kuna Nyabimwa, huko kuna Riamontinga, huko juu kuna Igonga. Those are the surrounding schools. Sasa naomba waende wapeleke hao watoto wa join those schools ili wasikwame nyumbani, kwa sababu sasa hii kitu ambayo ni mzuri Kenya ni mambo ya elimu. Hakuna shamba imeisha. Hata kitu baba atapea mtoto hakuna, ni masomo peke yake. Wakifanya hivyo naona hii 100% transition itakuwa. Na kurigereria aria bereka okoreka isko rogongo rwa Gusii muraiwense Dr. William Samoei Ruto mo Prime Cabinet Secretary oibo iguru mu waziri wa mang'ana ichinse Chaisco Musalia Mudavadi onabo igo omu waziri wa mang'ana y'ubonchoreria Rebecca Miane gatia baraibande bare ime ye county gose ime ye ense ya Japan asenchire mo yo koriya kobwatirana nense yo elio gokinya gose okina asa mang'ana ao gatia bo semo y'ubonchoreria oburemi egatia yandamanke gukwana chinga kecho maraiwense nigaba kago kwanire gatieme chande yaberege koreto kubwatikana n'ubonchoreria kwerire asaganirie okubwatirana wechinse chiga erikugayana emechande yo muri keito job manki na manki. Omuraiwense Dr. William Ruto nigagendera n'itaro yaye imense ya Japan asebarenge amuno monene bwa waziri noyotenenerete amang'ana echinse Chaisco Musalia Mudavadi waziri bw'obonchoreria Rebecca Miano nabarai akorwa sense ya Kenya naichanira amabe abere gakoreto nogonchereria kwerire kubwatekana nokorosi wowe chinguru chomorero asenchera etari engiya. The biggest conversation we have today in the world is a conversation about climate change. What floods are doing to our world, drought, and everything. It was brought about by energy. Nakwanira okubwatirana gwense ya Kenya na Japan nokwirwa kwaye ase okorende bintu bichonchokanaine wetera ase botumeki wechinchira chekero chokorose chinguru chomorero. Reserves of renewable energy in our continent, in Kenya. And the best people to ask about our renewable energy reserves are the Japanese. Omwaziri w'obonchereri Rebecca Miano nasaba abonchereri n'ekikampuni goikana gokora obonchereri bwabo imense ya Kenya aseng'encho Kenya nigebwateri bagarigia elio gokora obonchereri nabo igokobeka enibo yabo. We also say your investment is safe in Kenya, constitutional protection of property, non-discrimination of investors, whether domestic or foreign, 100 repatriation of profits and interest is allowed. We have a good dispute resolution, a dynamic center for international arbitration, and then Kenya is the largest developing market, just like Asia last 20 years. And we invite you to this big opportunity to be able to collaborate with over 1,900 large companies in Kenya and over 50,000 small and medium enterprises that do international businesses within Africa. Omonene bwaba waziri nabo igo omwaziri bw'echinse Chaisco Musalia Mudavadi nachogia ense ya Kenya buna ense esigeteri chiko. And institutions also and companies
do not hesitate to take the Kenya government to court. That is how strong our judicial system has become. And in the process, the government follows the due process and responds to any issues that require judicial arbitration. So we are a country that respects the rule of law. Ensemo ya Japan mberwa kubwakirana n'ense ya Kenya n'ekinse kinde ase emeroberio ya magenderero. Prime example of the free and open Indo-Pacific vision that both countries are pursuing together, and a symbol of the two countries as partners who share fundamental values such as the rule of law and democracy. And based on our 60 years of cooperation, the government of Japan will continue to work closely with Kenya, an important like-minded country, to further develop this relationship, including in the business sector. Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Yamana omorikeito Job Maangi ase orobot yorurikranu eserekali nigo etigarete no musimamo ye bugwa womuroberio bugwa kana school fees wetira centra ya e-citizen okwana omonogerio monene bwe serekali Isaac Maura nigatere na nomuroberio ra chigokonya mono ase okoreta obwasioku ase omuroberio anena saberiga komochia bali bakoyogikeria na otane nchire yemo yokuganigo turubania emeroberio ya serekali ya Kenya kwanza. Ni vizuri kwamba tulipe na maneno haya e-citizen. Mambo ya kusema kuni na chakula ni sawa, ilikuwa inafanyika wakati wako huo na huenda ikawa inaendelea kufanyika, lakini tunasisitizia watu walipe kupitia mtandao wa e-citizen. Ni muhimu sana hilo tusisitizie, kwa sababu hujui ukipatia huyo mwalimu chakula kama ni yeye anakula ama ni mwanafunzi. Hujui zitakwenda wapi. Uweze ukasema kwamba hicho chakula unachokipatiana ni cha mtoto wako ama yeye ataenda kuuza alafu ndio wapate pesa. Huo ndio ukora ambao unafanyika. Huyo mama pengine akienda kuuza soko na serikali inaendelea kutengeneza masoko apate hiyo pesa utatumia. Na mambo ya kusema mambo ya e-citizen, tunalipa M-Pesa kila wakati. Tusianza kufanya ni kama ni jambo geni. Unaweza kulipa hizi pesa kwa sababu unatumia simu yako ya rununu, sio lazima ukwende kwenye benki. Na watu wengi sana hata ambao tumeketi hapa tunalipa karo kupitia nini? Paybill. Hiyo ni kitu ambacho tunafanya watu wengi sana. Netinga kecho nigo egatia barai na baga bwatani bagenderete weso kya nago sangi birengerere byabo kubwatikana n'umuroberio yo e-citizen ase omobunke omatungulu Steven Mule abeire ka komochia umuroberio na otana nigora chikoba egurube anene ase abaibori korwase chia mate chitari kwenyara nigate birebuna abana bange nigo barachie ko tigara batari kogenda ase chiskuru ege kogera abaibori abange nigo basemeretie ase obonchorere na boigo oboremi nabange bavoti babwati chisimi chiebirengo bigoro gose smartphones ejo chiraba konje gwikirania omuroberio yo nabona nigabururo kuboria ochiase serikali koyoligereria bwikirano. Nataka niulize Mheshimiwa Machogu, Waziri wa Education, hii mchezo mko nayo katika hii serikali ya Kenya kwisha lazima iishe. Uwezi sema school fees ya secondary school italipwa direct to e-citizen. Hapa Nguluni imejengea hawa wazazi shule. Kuko na headmaster. Kuna mzazi ambaye hana payslip, anachukua kondoo yake anapelekea administrator hapa. Hiyo kondoo itaingia e-citizen namna gani? Kuna mzazi anatoa kuni anapeleka shule, na si hapa Nguluni peke yake, Kenya mzima. Kuni ili mtoto asome. Unataka huyo headmaster au principal achukue kuni ayake kwa e-citizen namna gani? Kuna mzazi anajitolea aende akakue watchman kwa shule na mshahara yake ndio karo ya mtoto wake kwa hiyo shule. Unataka huo mzazi alipe
Ekiama kia United Democratic Movement UDM nigo yaichaneire okubura gwekiombe kyobochorine chimbebe IBC imeyense ya Kenya ago korengana nabo bwatani korwase kiama ekyo bakoragwa n'umurayobo uyobo igo ore omoseneta we county ya Mandera Aliroba nigo batere na ukuno kogosereria okonene imeyense ya Kenya anena se chinsemo chiria chitabwati abarayi kobwatkana nogosiria amagima kwa bandene biroge byo bigotigara abusa Nabono nigo baruro kuburia gochasomora iwense Dr. William Samuel Ruto kwene kyabuna ngochorare aba commissioner bekyo kia IBC kobwatia richiko yakatiba. For 1 year now, Banisa constituency has no national representation in terms of parliamentary position. And the people are suffering because the agenda and leadership is lacking. And I am aware of several wards in the country that also are suffering the same fate. As a party, we will keep on consulting on the best way to move forward so that we will steer the progress in the country. We are here to grow the party to another level and ensure that we participate in the democratic space of this country. As you are aware, UDM nationally is the 5th largest party in Kenya. And we are in Kenya Kwanza for now. UDM is a national party. It's not the way many people perceive as a party from the northern Kenya. And being the 5th, our next target is going to be either the 2nd or the 3rd political. Serikali yense ya Kenya inse ye wizara ye bitoetanaine yabeire gegukwanira okoba tayari asokwarigania umusangirekano ogatano narimo bwa mazingira bwo bumo bwechinse gose United Nations Environmental Assembly UNA umusangirekano ukagerego cyaka kitarike 25 nembo cy'umutienyo yo kabere wika etarike yemo yo mutienyi ogatatu omwako yega asechi abisi chia UNEP imeyo mucho Nairobi nigo ekere kenene ky'umusangirekano yo kerego kwanera emechande yokoreto kubwatkana nugonchoreria kwerire egatia yande amange ayuarengete amangana ya mazingira gukwana nigo mawaziri we bitoetanaine Soipani Tuya aberika hoteba buna mono nigo barachikukwanera igore chinchira chogokinya uchumi egatie chinse. Last week we just finished a public participation meeting and we are at the tail end of finalizing our regulations to back our Climate Change Act. We are reviewing our Environmental Management and Coordination Act. We have just set up the designated national authority, putting in place structures for the carbon markets registries. We are working on our Forest Management and Coordination Act, again, to ensure that we capitalize on our nature-based solutions to the climate crisis action that we need to see. We are accelerating the transformation of our linear waste management system into a circular economy, and among a raft of activities that we are working on is to set up demonstration material recovery facilities across the country in order to make this big leap from linear waste management. Ababunge korwase ensemo ya Afrika ya mocha gose Eastern Africa na barense kyombe kya IGAD nigo baumerana eryo kwanera chinchira au chogoticha emegu ya mangana yobusaria kurengana ababunga abo nigo bamentre buna eganga ya benene no kwenekia buna Afrika ya mocha yabereke gotwara obosibore nabo igo kwenekia buna amaganionsi y'abananchi abeire kawikiraniwa. Our government has taken steps. We have now in our police force, we have women who are manning police stations, and they are able to discuss and get these people who are violent against women. What we expect the members of parliament is being able to, in this good environment, be able to identify any gaps, be they gaps in mainstreaming gender, may they be gaps in legal frameworks that we need to put in place so that we can be able to deal with the threat of terrorism and violent extremism. We've heard from different countries the experiences that they've had, and I think this will help us. And for us, the team from Kenya will go back with something that I think can help our nation
in terms of making laws, and the experiences that we had from the other countries that we can also share with our security agencies so that we can also help our country in fighting extremism. Mwanchi umurigereria narna kwariganiretia semesema yaye chinsa isata senchira ere yobwikiranungo wakirangambia muno ase gochora kobanenche balibons mugendrete gutubwate kuras chinsemo awanene chinsemo chimitandao na kubakirangambia muno nabariki baitu twabwatira na soko ene kya yabaikeira senchira yobwikiran tindiko batiga soko bakirangambia muno nyarabuna semero birionsi ya Ndizi TV na bogotonyora sensemo ya Facebook wetira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetira Ndizi TV News boigo na boko ya soma wetera se website yetu www.ndizitv.net iri togendre gusanga asobwa manene buna watka sobwekira nukorwa chinsinyo au ime yense ya Kenya nyora buna nigo emerobere yonsta gokoretera asenchera ere eyobwekiranu asenchera yemo yogogo semya na bayigo gokogokia butambe tobusabuska kurwase getaseni kya ukya Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii ereteriane Evelino Sero Petronira Mukeira nero ene kya chibicha neryo gicha wikira senchera yabene ngokuganiria oburigerero bya semeru birionsi na bayigo obotko buroboterero.